Lesson 6. Drink. Ar mhaith leat deoch? Would you like a drink? Ar mhaith leat deoch? An ólann tú tae? Do you drink tea? An ólann tú tae? Ar mhaith leat cupán caife? Would you like a cup of coffee? Ar mhaith leat cupán caife? An bhfuil caife gan caiféin agat? Have you got decaffeinated coffee? An bhfuil caife gan caiféin agat? Is maith liom uisce ón sconna le leac oighir. I like tap water with ice. Is maith liom uisce ón sconna le leac oighir. Is breá leis na páistí liomanáid. The kids love lemonade. Is breá leis na páistí liomanáid. Sú torthaí is fearr do na páistí. Fruit juice is best for children. Sú torthaí is fearr do na páistí. Ba mhaith liom gloine liomanáide le leac oighir le do thoil. I would like a glass of lemonade with ice, please. Ba mhaith liom gloine liomanáide le leac oighir le do thoil. Ar mhaith leat cupán tae? Would you like a cup of tea? Ar mhaith leat cupán tae? Ba mhaith liom caife le do thoil. I would like a coffee, please. Ba mhaith liom caife le do thoil. Tá tart orm. I am thirsty. Tá tart orm. Tá uisce go maith duit. Water is good for you. Tá uisce go maith duit. Ba mhaith liom pionta bainne a bheith agam. I would like a pint of milk. Ba mhaith liom pionta bainne a bheith agam. Ar mhaith leat braon fíona? Would you like some wine? Ar mhaith leat braon fíona? Dearg nó geal? Red or white? Dearg nó geal? Tá an fíon seo thar barr. This wine is very good. Tá an fíon seo thar barr. Tá bainne go maith duit. Milk is good for you. Tá bainne go maith duit. Ar mhaith leat fíon dearg nó fíon geal a bheith agat? Would you like red or white wine? Ar mhaith leat fíon dearg nó fíon geal a bheith agat? Ba mhaith liom fíon geal a bheith agam le do thoil. I would like some white wine, please. Ba mhaith liom fíon geal a bheith agam le do thoil. Pionta beoir le do thoil. Pint of beer, please. Pionta beoir le do thoil. Cén leann dubh atá ar díol agat? What stout do you sell? Cén leann dubh atá ar díol agat? Gloine leanna úll. A glass of cider. Gloine leanna úll. Uisce beatha le liomanáid dearg. A whiskey with red lemonade. Uisce beatha le liomanáid dearg. Dhá gin agus tonic le do thoil. Can I have two gin and tonics, please? Dhá gin agus tonic le do thoil. An bhfuil aon bheoir i mbuidéal agat? Do you stock any bottled beers? An bhfuil aon bheoir i mbuidéal agat? An dtabharfá dhá uisce beatha agus gin is tonic dom le do thoil? Can I have two whiskies and a gin and tonic, please? An dtabharfá dhá uisce beatha agus gin is tonic dom le do thoil? Pionta leann dubh agus gloine beorach. A pint of stout and a glass of lager. Pionta leann dubh agus gloine beorach. An dtabharfá pionta leann úll dom le do thoil? Can I have a pint of cider, please? An dtabharfá pionta leann úll dom le do thoil? We will now repeat the phrases in Irish only. Ar mhaith leat deoch? Ar mhaith leat deoch? An ólann tú tae? An ólann tú tae? Ar mhaith leat cupán caife? Ar mhaith leat cupán caife? An bhfuil caife gan caiféin agat? An bhfuil caife gan caiféin agat? Is maith liom uisce ón sconna le leac oighir. Is maith liom uisce ón sconna le leac oighir. Is breá leis na páistí liomanáid. Is breá leis na páistí liomanáid. Sú torthaí is fearr do na páistí. Sú torthaí is fearr do na páistí. Ba mhaith liom gloine liomanáide le leac oighir le do thoil. Ba mhaith liom gloine liomanáide le leac oighir le do thoil. Ar mhaith leat cupán tae? Ar mhaith leat cupán tae? Ba mhaith liom caife le do thoil. Ba mhaith liom caife le do thoil. Tá tart orm. Tá tart orm. Tá uisce go maith duit. Tá uisce go maith duit. Ba mhaith liom pionta bainne a bheith agam. Ba mhaith liom pionta bainne a bheith agam. Ar mhaith leat braon fíona? Ar mhaith leat braon fíona? Dearg nó geal? Dearg nó geal? Tá an fíon seo thar barr. Tá an fíon seo thar barr. Tá bainne go maith duit. Tá bainne go maith duit. Ar mhaith leat fíon dearg nó fíon geal a bheith agat? Ar mhaith leat fíon dearg nó fíon geal a bheith agat? Ba mhaith liom fíon geal a bheith agam le do thoil. Ba mhaith liom fíon geal a bheith agam le do thoil. Pionta beoir le do thoil. Pionta beoir le do thoil. Cén leann dubh atá ar díol agat? Cén leann dubh atá ar díol agat? Gloine leanna úll. Gloine leanna úll. Uisce beatha le liomanáid dearg. Uisce beatha le liomanáid dearg. 2 jin agus tonic le do thoil. 2 jin agus tonic le do thoil. An bhfuil aon bheoir i mbuidéal agat? An bhfuil aon bheoir i mbuidéal agat? An dtabharfá 2 uisce beatha agus jin is tonic dom le do thoil? An dtabharfá 2 uisce beatha agus jin is tonic dom le do thoil? Pionta leann dubh agus gloine beorach. Pionta leann dubh agus gloine beorach. An dtabharfá pionta leann úll dom le do thoil? An dtabharfá pionta leann úll dom le do thoil?